Okay, terima kasih. Sekali lagi ke baca ayat ari Matthew bagi 13 ayat 1 sampai 10. Terima kasih ke Indai Indai Iba. Lalu diatu kitai ninga cerita nya pasal orang siko ke nabur. Nyadi orang ke nabur iya nya nabur benih. Au. Ku iya madah dia sekeda ku iya benih nya labuh ba jalai. Jalai nya enti kita kala bumai baka kami menua ili teres au entara entara tanah endur kitai bumai enggau endur kitai bejalai. Nyadi endur kitai bejalai tiap-tiap hari meh tujah kitai sampai tanah nya nyu kering au nadai agi ulih tumbuh utai dia. Sekeda ku iya padi ataupun utai utai ke tabul kitai labuh dia iya enda ulih tumbuh laban tanah nya nyu baka semen. Nya alai nama tegei nyadi? Datai burung da pipit au da burung bukai makai padi nya ataupun makai benih nya. Nyadi sekeda tan aaa benih nya labuh ba tanah ke bebatu. Ari atas iya tanah tang di baruh nya sebenar nya batu au. Nya alai maya benih datai ba tanah nya laban ke ba ba mua nya manah jampat meh tumbuh au lalu pansut au tumbuh. Tang udah nya kira sampai seminggu udah nya kitai meda iya layu nama kebuah laban nadai endur iya bulih makai baruh nyin batu. Okay. Nyadi sekeda ku iya dalam bacha endu Diana tadi Okay. Iya nya benih labuh ba tanah ke bisi penguan. Nemu reti bisi penguan kita? Iya nya dalam nyin agi bisi walaupun udah ditebas kitai dalam nyin agi bisi urat uhh urat ke bukai baka urat sida nama nya tumbuh ke bisi duri ataupun lalang agi dalam nyin. Tanah nya sigi manah. Nya alai maya benih labuh dia iya lalu mansang Tang utai ke dalam nyin ke bedau dibuai kitai mega mansang enggau utai ke tanam kitai nya tadi au. Nya alai mayai mansang, duri mansang, lalang mansang lalu iya pun kena chok atau kena tekan enda ulih mansang agi. Lalu ke penudi ku iya tanah nya ku iya benih nya labuh ba tanah ke manah, tanah ke subur. Au tanah ke endang sigi mayuh nutrien au, mayuh utai ulih ngemesaika tanaman. Udah nya aaa benih nya tumbuh lalu meri pulangan yang chukup lumayan. Au sampai ke berapa kali lipat ke tadi enti enda salah ingat ku bacha andu tadi au. Nya alai nya meh utai ke utai bacha kitai sehari tu. Nya alai tadi orang ke menih nya iya nya bala orang evangelist, orang ke mai jaku Allah Taala. Au ba uhh nyu salah ke nyema baka kami tu mai benih. Nabur ke benih. Benih nya tadi jaku Allah Taala empu. Nyadi sekeda benih nya labuh ba tanah ke kering ba terrace au terrace ke entara uhh nama nya ladang kitai. Laban terrace nya tadi ke tiap-tiap hari deh eno eno orang bejalai au nyu nama ku kitai nyu tanah nya nya padat nya baka semen okey nya alai nadai ulih eno benih nya mansang. Laban benih nya enda mansang datai lah sida burung au sida pipit ka sida nama nya burung bukai au datai lalu makai benih nya. Sida tekukur pia. Nya alai nadai utai ulih tumbuh dia. Nama tu ba dalam reti dalam rohani kita okey. Nyadi sekeda orang rindu ke gerija, chukup rindu sida. Tang sida ke gerija labuh laban sida anak ku gerija enggau ga aku, bala kaban ku ke gerija enggau ga aku tapi datai sida din sida enda ulih ninga jaku Allah Taala laban kalu penuh ba sida iya. Au macam-macam pengidup ba sida iya ti di pengirau sida iya. Aku nusi sekali cherita maya aku diambi orang nyadi speaker di Ulu Pakan ha. Di Ulu Pakan din. Orang maya nya chukup mayuh ba rumah panjai nya engka lebih 400. Maya aku ngajar, okay, maya aku berkhotbah dia aku ninga sida indu betanya pangan diri. Udah makai babi rumah kitu ai. Orang kani udah kani nuan. Au boleh jadi sekeda sida madah udah ngabau bubu. Sida langsung enda ulih nerima pelajaran laban sida pengirau sida ke bukai. Penting sida ngabah bubu meri engkani babi makai pagi hari. Au nya alai pulai sida hari nya. Nama ti pelajar kita tadi ibu? Eh nah nah nama enda ti diraja orang. Bisi kami enggau tadi. Nama ti diraja ti entah. Bisi sekeda ari sida iya. Au tu bini ku empu ninga laban iya ke duduk da baruh. Sida iya maya ku ngajar, Eish nama ti ke sebut pastor nya? Oh ti macam-macam ti sebut iya. Nya alai sida tadi langsung enda ulih nerima utai ti diajar jaku Allah Taala. Nama kebuah? Laban ba pengidup sida udah kelalu mayuh orang nguan. Udah ke badu mayuh. Au nya padat pengidup sida enda ulih tama agi. Nya alai orang pekeh nya enda ulih endup Injil tumbuh ba sida iya. Amai sida enggau semayang, amai sida enggau orang datai baka nya tadi maya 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 seminar tang sida enda ulih nerima jaku Tuhan laban pemikiran sida ke bukai, pengirau sida ke bukai, pengerindu sida ke bukai. Au sida enda ulih nerima. Kadang-kadang orang tisi nya da diganggu sida nyu betanya ke udah engkani babi makai, udah engkani manuk makai. Nadai ninga ke jaku Allah Taala. Okey, nya ke satu. Kedua, iya madah tadi benih nya labuh ba tanah ke bebatu. Datas tu tanah dia. Tang the baru din kerangan batu deh, batu. Ba kebun aku, au bisi tempat nang sigi nama nya mayuh kerangan tang maya sida datai ngatur ke jalai, tanah nya tadi ke manah te disungkur sida ngagai tempat batu nya. Okey tempat ke bisi kerangan nya. Apin ama tudah tu ari nya nyadi orang ke nulung ku gawa nya bisi nunu ka aku, au nunu ke tempat nya. Au laban lalang utai dia dipanchit iya udah nya ditunung ga. Nya alai keno bini ku meda tempat nya manah. Au laban nya udah ditunung udah bisi tegalan munyi ku kitai. Nya bini ku nabur nama nya tadi aaa eh ku kitai sabi au nabur benih sabi. Lima iti tumpuk nya ti enda selalu ingat ku. Okay. Endo bini ku nabung sapi. Udah nya seminggu peda apu nyu gadung ku kitai tumbuh. Tang enda mukai-mukai dalam sebul minggu ke datai nya hari panas. Okay. Peda aku madah ke bini ku sekali ku pulai ari kebun. Aku madah ke iya, Ensabi nuan ke tabur nuan mati sulu ku madah ke iya. Enggai angkat agi nama nyu layu. Nya ari siti aku mai iya ama amai. Empat iti endo kami nabur nya nyu layu. Enggai mati deh nadai utai tubuh agi nyu layu deh. Mina siti ja au tempat ke bisi tanah ke manah nya ke tumbuh. Okay. Kenya iya, baka nya meh kitai orang Kristian, kitai ke nganggap kitai munyi ko menyadi ku IB Grace madah tadi au, ukai kitai Kristian ke pengarap. Kitai Kristian ukai bisi pengarap, tang Kristian kitai mesti bisi au dampih Allah Taala. Awak ke kitai mansang, enti mai kelu mayuh utai dalam pengidup kitai munyi ko baka tadi kerangan semua. Nadai endo, utai nya nah, nadai Jaku Allah Taala enda betumbuh ba kitai. Au nya alai kitai enda mansang. Siti agi ku nanya bala kitai dau, kitai orang sama Kristian ditu. Baka ni ku kitai nganggapka jaku Allah Taala ba pengidup kitai? Kitai apin kitai nyadi Kristian, au kitai berandau enggau pastor, munyi ku aku berandau enggau uhh Abby, ka nerima Tuhan nyadika juruselamat ne, ka pastor nya chukup manah. Kitai nerima Allah Taala nyadika pengidup kitai, awakka Allah kitai jemput Allah Taala diau enggau kitai ba rumah kitai. Au nya alai kitai nemu ba rumah kitai, kitai bisi Jesus Kristus. Lalu ku meda utai dibeli orang siti nama nya siti uhh utai ke digaga orang nya art tau madahka Jesus is in this house. Ataupun sida madah Yesus bisi ba rumah tu. Au. Nya alai enti Jesus bisi ba rumah menyadi, aku ka nanya kita. Jesus ba rumah, kita dani enda peduli ke iya, enda nemu besampi. Sehari-hari nya kita enda peduli ke iya. Tudah tuai, au tu ngasuh aku, aku ngasuh kita Imagine aja au. Aku ngasuh kita merenung. Yesus adalah di dalam rumahku. Dia memang hidup di dalam rumahku. Tapi kita sebagai Kristian kita enda kala berandau enggau iya. Pagi Daniel lalu irau ke ka meri babi makai ke meri engkani ukui engkani nya. Ngereja ke utai bukai tang kitai nadai bisi ngerandau iya. Kati ku asai Jesus dalam bilik kitai? Maya kitai sehari-hari nya kitai kiruh ngereja tu, kitai kiruh ngereja nya, kitai enda ingat ke iya. Tudah tuai duduk dugau dalam rumah kitai, kitai enda peduli ke iya. Baka nya ga kitai pulai malam tinduk. Nadai kitai berandau iya. Dia meh kitai lalu tama kibung tinduk ataupun agi kibung kelia lah. Bayangkan Jesus dalam rumah kitai enda dirandau kitai. Bayangkan Jesus di rumah kitai enda endur kitai minta penemu rohani ari iya. Bekeni ko kitai ka mansang. Atau kitai nganggap ke Jesus nya mina gambar siti kitai meda gambar ke sigat ke beragum, oh nya Jesus. Engkah pala engkah pa nama nya mua pintu. Awak ke jaga ala sitan enda masuk rumah kitai. Enda enda jauh baka orang ke arap ke sida pulang gana sida nya meh anak ngaga ke pentik ba rumah kami di Awik din aku ingat ke pentik besai meh gaga eh gaga ba nama nya niki tangga rumah kami konon tadi jaga sitan tang pentik nya nama enda idup kati ku nemu jaga deh atau baka nya kitai orang Kristian beri gambar Jesus engkah ba mua pintu awak ke sitan enda tama. So kitai nganggapka gambar nya sebagai satu berala. Satu potret enda langsung nadai meri guna ke kitai. Tang kitai sebagai orang Kristian bala menyadi ukai mina Jesus nya nama nya Jesus endang idup dalam kitai. Dalam rumah kitai. Kitai selalu berandau enggau iya. Kitai selalu nama nya minta jaku ari iya, macha Bup Kudus iya. Au baru kitai nyadi orang Kristian mansang. Enti kitai anggap Jesus mina nyadika agama kitai, beragama am kitai. Au gambar bisi dia, tang nadai pengidup, baka nya meh kitai orang Kristian. Nadai pengidup. Au laban kitai nganggapka gambar nya gambar aja. Jaga. Ingat ke deh, nyadi orang Kristian ukai ngasuh Jesus jaga pengidup kitai aja. Au jaga keselamatan kitai, jaga kitai ari covid, ukai nya iya madi. Yang penting kitai orang Kristian kitai bisi hubungan enggau Yesus Kristus. Secara peribadi, kitai berandau enggau iya. Kitai macha Bup Kudus iya. Kitai enggau sembahyang bisi kala maya maya ka sembahyang enggai enggau laban bisi ke bukai, bisi pengawa. Au sedih ku meda enti kitai enda sembahyang tiba-tiba kitai ke bukai au ngereja pengawa bukai dulu. Pengawa ke ngerinduka ati enti bisi awak baru sembahyang. Tang kitai sebagai orang Kristian nyadi kitai patut berandau enggau iya. Tumu pagi menyadi serah ngagai Yesus Kristus nama pengawa kitai sehari nya. Kitai minta jaku iya. Kitai minta iring iya. Kitai madah ke iya Tuhan awak semua dalam pengawa aku Tuhan Aku ngemuliaka nuan Tuhan. Iring aku, jaga aku munyi ku kitai tadi, munyi ku endo Ivy tadi. Jaga aku Tuhan sehari tu. Lindung aku ari penyakit covid 19, ari ari alpha nama ku kitai nya variant sehari tu ataupun delta variant. Alright. Kitai berandau enggau iya. Ukai mina pagi aja, bekini ku maya maya kitai ke bukai. Oh meh kitai dalam sehari nya. Bisi kitai muji Allah Taala. Kemari kami aku enggau anak aku enggau bini ku ke kebun. Okey aku ngasai ke dalam kebun nya maya aku kediri tama agi kebun ku maya bini ku gagau ngadu ke rumah, anak aku gagau ngadu ke utai ba langkau anak langkau kami. Okey aku nama nya ku kitai nya aku nyembui lada. Tang aku tama ngagai badang sawit kami nyamai meh aku kediri din sepi aku kediri aku. Lalu ku berandau enggau Allah Taala. Berandau Allah Taala reti nya aku besampi menyadi. Okey. Dini-dini endo kitai menyadi kitai besampi. Oh. Nya lah maya maya kami makai tengah hari nyuka pukul 2 kami makai. Bini ku ngangau aku, ni nuan? Oh, ditu aku ai ku madah ke aku agi ditu kediri. Aku agi besampi. Nyadi bekeni ku kitai idup menyadi. Sebagai orang Kristian bisi besampi kitai, bisi berandau enggau Allah Taala kitai, bisi macha bup Kudus ah kitai. Keni ko pengerajin kitai datai enggau orang sembahyang hari minggu ataupun kitai datai sembahyang hari minggu secara social gathering aja no. Kitai datai menyadi awak kitai ngering ke pengen diri. Aku pagi tu aku enda nemu kita aku pagi tu teperansang laban laban nama ku kitai nya laban jaku kesaksian ari menyadi kitai Ivy. Alright, iya madah enti nitih aku mati ke Allah Taala ke manah enggau aku ke. Ti meri ku pengidup. Ti ngemanjai ku umur ku. Betul Ivy ya. Haleluya. Nya kitai ku aku au. Kitai berandau enggau Allah Taala menyadi kitai. Kita nama nya kita hubungan kita enggau Iya secara betul-betul peribadi, personal. Iya ukai mati. Iya ukai Allah Taala din di sana di langit meda kitai. No. Iya Allah Taala enggau kitai. Kingat kiau. Iya Allah Taala enggau kitai. Ukai Allah Taala din di langit di serega meda merening kitai ari atas ke baruh. Iya enggau kitai. Iya perlu kitai berandau enggau Iya. Iya perlu kitai minta jaku ari Iya. Iya perlu minta kitai enggau Iya dalam semua pengawa kitai. Laban enti kitai minta semua pengawa kitai enggau Iya nyadi kitai endang ngereja utai kena manah. Amen. Nya meh pengidup kitai orang Kristian. Au. Kingatka jaku ku tadi. Bisi berandau enggau Jesus kitai ba rumah kitai. Kati Jesus bisi diau dalam bilik kitai? Bisi kitai ngerandau iya pagi hari dalam sehari-hari nya? Bedau keti duduk atau puya deh dugau ba rumah kitai beduduk meda pengidup kitai enda senang kitai enda berandau enggau iya. Bayangkan kitai uji diatu kitai ngasai nyuntuhka kitai empu Jesus diau dalam rumah enda deh kerandau ke orang. Kitai asai eh nya kedua. Nyadi ketiga tadi madah Benih ditabur labuh ba tanah ke bisi penguan. Au nemu reti penguan kitai? Tanah nya udah di udah di nama nyana sigi udah ditebas kitai da semua, ditunu kitai manah mih. Au manah iya laban nya munyi ke utai angus tegalan kitai. Laban aku orang menua ili au, menua aku orang menua ili, kami bumai ba tanah ke landai. Paya. Nya alai sebedau kami kelia diatu nadai lah diatu mayuh meh teknologi tengkuk luji munyi kitai kena ubat semua ti kinya. Kami kelia enta kami enta kami bumai udah kami nebas au iya nya tunu udah tunu nemu utai gaga kami kelia aku ingat ke agi mit kumbai kami nesap. Kala nemu utai nesap kita. Enti kita meda dalam TV Atau pi di menua China, di menua Thailand kitai meda au enti kita aku lebuh aku rindu meda menua orang. Kitai meda nama nya ku kitai nya jelu narit utai ke kena kitai ngalih ke tanah. Au iya nya jelu nama nya jelu uhh ukai sapi nya pandai dah kita nemu la. Narit utai nya awak ke tanah nya tekalih, tekalih, tekalih. Au, kumbai sida ploughing. Au. Nya alai reti nya menyadi kitai ngalih ke tanah nya awak ke urat-urat uhh nama nya iya ke ba tanah nya au uhh sida lalang sida apa kan ti bisi lah dikalih kitai. Au awak ke sida dibuai kitai da enggau dalai ari urat iya. Nya alai maya kitai nanam Benih kitai dia, dia kitai meda nama nya uhh utai uhh utai ditanam kitai mansang laban urat nya udah dikalih kitai. Sida tumbuh tang sida enda cepat baka iya enda dikalihka kitai. Au iya enda cepat baka iya dikalihka kitai. Nya alai bala menyadi kitai meda au uhh nya meh kitai sepatut nyadi orang Kristian au. Kitai patut sebedau kitai nyadi orang Kristian jadi kitai siapkan ati kitai. Kitai menyekutai uhh semua utai ke bisi dalam kitai buai kitai megang. Uhh utai ke pengidup kitai ke lama, pengidup kitai ke agi rindu ke dunya tu, pengidup kitai agi gala ke gila ke hiburan konon hiburan ti nyukup nyelantangka ati kitai. Kitai patut ngehindar kitai nya semua. Bersihka kitai menjadi awak ke jaku Allah Taala subur dalam pengidup kitai. Au awak ke jaku Allah Taala subur dalam pengidup kitai. Nya alai kitai menyadi kitai ke ingat ke au. Enti pengidup ti kelama agi dalam kitai, pengerindang kitai agi kelama, au enjoy kitai ke agi lama agi ba kitai menyadi pedis kitai ke mansang kitai nempu. Laban kitai mansang, pengidup lama kitai pun mansang. Au nya alai kitai menyekutai kitai kena tekan. Kena tekan pengidup ti kelama, kitai enda ulih mansang. Okey. Nya alai kitai bisi ka nemu, kitai patut nyediaka kitai empu. Buai ulah-ulah kitai ke lama dalam kitai. Buai pengidup-pengidup kitai ke lama dalam kitai. Awak kitai subur. Aku sekali aja umur aku bumai enggau bini aku, nya nya aku madah kita taun nya, taun 1980. Okay, taun 1980 aku madah ke bini aku uji tua nguji bumai. Au meh nya anak kena baru kedua iku ah. Nya lah kena bumai di menua kami ditu dikumbai kami menua Siburan. Sapa kita di Kuching, anti kita nengah jalai Serian kila kita maya kita datai ba Siburan kita peda ke kiba bisi tapang dua iti. Oh diatu nadai agi tapang nya lah alah lebuh tapang nya udah dibuai orang diatu uhh nganti tapang nya sumbai kumbai sida iya uhh farm fishing farm or something like that eh. Dia kena bini ku bumai. Umai kenu ke besai au aku enda ingat nah aku kurang lebih dalam umai keduai meh nya lima ataupun empat ataupun lima pajak mit. Oh, laban kenu nadai nadai ulih ngereja iya. Dia aku ngasai ke laban ukai aku ngereja lah kenu ai bisi mega ngaji orang ngatur iya, okey. Nya alai alai tanah ke manah, tanah ke udah disedia kitai. Aku ingat tau maya kenu iya meda padi kenu iya mansang, pu rindu meh meda perekas padi sampai mesepah tau berekas padi nya mansang. Maya kenu ngetau iya, Au ngetau ke nya besai enda reti sika nya empat enggau lima pajak sapa kitai ke kala bumai. Padi ulih kenuai bala menyadi empa kenuai lebih setaun laban kenuai kenuai aja enggau anak Doktor Michelle Gemit au enggau siku ke iya ke di di KL diatu baru setaun umur. Okey. Empa kenuai iya padi baru kenuai iya lebih setaun. Nya ke kumbai kitai tumbuh enggau subur. Ai tubuh enggau meri hasil pulangan munyi ku jaku utai nya bacha kitai nya tadi. Tang ti kitai enda nyediaka nya menyadi, enda nyediaka tanah nya semua, kitai enda bulih pulangan yang manah. Au nama kebuah kitai enda sedia. Au kitai enda sediaka tempat endur kitai bumai. Nya alai bala menyadi kingat ke. Belajar kitai ketiga tadi, benih labuh ba tanah ke bisi penguan. Penguan nya utai ke lama dia, tumbuh ke lama, sida lalang, sida boleh jadi sida ke daun-daun ke bisi nama ku kitai nya bisi uhh ke ngachau au bisi nama ku kitai nya bisi tone bisi uhh eh kini ku nemu bejaku bisi duri au nya ke chok kitai ke ngena ngena ngasuh tanam tumbuhan kitai mansang. Nya alai keempat. Ku iya, maya orang bemenih nya ngenabur tanah atau nama nya benih sida labuh ba tempat ke subur atau tempat ke manah tempat ke udah sedia tanah. Au, enti baka kelia aku mai kami udah tetesap, udah disemua, udah sedia, endo sida muai chemai. Dia kitai meda padi nya chukup tumbuh enggau chukup manah. Nitih ke bacha ti meri pulangan sampai dua atau tiga kali lipat ngagai pengidup kitai. Okey. Baka nya meh menyadi. Enti jaku Allah Taala nya labuh ba pengidup kitai ti udah sedia kitai. Ti udah di nama kitai nya semua utai ke dalam pengidup kitai nadai agi enggau kitai. Au kitai deka mansang sebagai orang Kristian subur. Allah Taala deka berekatka kitai. Okey. Aku ngingatka pengidup kami sebilik nyadi. Aku ngasaika ari ari ku terubah ku nyadi orang Kristian sampai sehari tu. Aku chukup mayuh utai ka uhh nama nya ka beri puji ngagai Allah Taala. Iya merekat ku secara fizikal, iya merekat ku secara kerohanian aku, iya berekatka keluarga aku, iya berekatka pengidup kami sebilik. Sampai diatu aku Tiap-tiap hari meda pemanah Allah Taala ba pengidup kami. Aku ngasaika iya. Au siti utai ti ulih beri saksi aku baka baka IB tadi aku besaksi ba mua kita, Allah Taala chukup manah enggau aku. Allah Taala chukup merekat aku. Ukai merekat bulih duit, bulih reta ukai nya anang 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 sarau au. Allah Taala chukup merekat aku enggau pengidup aku, pengerai aku enggau kami ruang bilik kami. Pia mega munyi ku utai enggau secara fizikal iya Allah Taala meri bala bala kami sebilik pengawa ti alai kami bebulihka nama nya ku kitai nya ke pengidup kami chukup manah madi. Aku ngasaika aku chukup diberkati. Nama kebuah? Kingatka menyadi selagi kitai anang ngibun pengidup lama kitai dalam kitai. Anang baka ke nombor tiga tadi. Anang bisi penguan. Nya alai enti pengidup kitai bisi penguan nyadi tusah Allah Taala deka ka mansang ka kitai, ka merekat kitai. Au sekali kitai selalu madah, Uh nama Allah Taala nadai merekat aku. Au udu mai ga aku sembahyang enggau zoom enggau sida Pastor William. Kingat nyadi yang penting ukai zoom enggau Pastor William aja. Yang penting kita dampih enggau Allah Taala. Kita bejaku enggau Allah Taala. Behubung enggau Iya. Au. Kingatka Allah Taala diau ba bilik kitai perlu ke kitai bejaku enggau Iya. Perlu kitai behubung enggau Iya. Okay. Iya idup dalam keluarga kitai. Kingatka siapka ati kitai, siapka pengidup kitai, buai semua pengelama kitai eh pengidup kitai ke lama. Au munyi ku IB madah te aku munyi ku aku munyi ke tanya enggau IB ko aku kelia mega orang ke lama. Orang ke glamour au tau tanya IB iya. Enti kita ngelala aku kelia engkang nemu kita au aku orang ke idup ke glamour. Au sebagai seorang music nama nya orang ke main music berapa taun au nyu salah aku seleka di menua KL dah abis ne aku ditujah aku laban aku main music. Glamour sampai aku enda ingat ke Allah Taala. Tang kingat ke menyadi. Mina nuan pulai ngagai Allah Taala, siapka ati nuan, awakka Allah Taala ulih betumbuh dalam pengidup nuan. Awakka benih enti atai dulu labuh ba tanah ke manah, meri pulangan ke belipat-lipat. Au iya nya pengidup kitai. Au kitai diberkat kitai di nama keluarga kitai, au pendiau bala anak kitai, bala uchu kitai. Au nya meh utai digiga kitai, okay. Munyi ku IB madah pengerai kitai au mega diberekat Allah Taala. Haleluya. Nya meh jaku Allah Taala ba kitai pagi tu. Nya alai aku diatu aku mai kitai besampi dulu ngamin ke jaku Allah Taala ti udah beri ke kitai. Allah Taala ke Apai kami aku meri besai terima kasih Tuhan ke jaku nuan ke ngingatka kami Allah Taala kami patut Tuhan dalam pendiau kami. Tuhan, kami selalu dampih Nuan. Kami selalu ulih berandau enggau Nuan, laban Nuan endang sigi diau dalam kami, dalam ruang bilik kami Apai. Dalam ati kami, Nuan enda jauh din di langit Allah Taala, tang Nuan bisi enggau kami. Kami perlu Allah Taala berandau enggau Nuan, kami perlu Allah Taala nama nya minta jaku Nuan Allah Taala awakka kami Tuhan idup Tuhan subur baka benih ti lebuh ba tanah ke manah tadi Allah Taala. Awak kami Allah Taala ulih diberkat nuan Tuhan. Pengidup kami, pendiau kami Tuhan nama nya ku kitai nya pengerai kami Allah Taala nuan tiap nang nama nang bisi enggau kami berkat kami Allah Taala. Nya Allah Taala terima kasih ke jaku nuan pagi tu ngagai kami Allah Taala berkat ke semua Kami ke ninga jaku nuan tu pia mega berekat ngagai semua Allah Taala nama Injil tu Tuhan didinga orang bukai ari nama nya Zoom, group Zoom kami tu. Terima kasih Apai. Tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.